Lub xeev California nyob teb chaws Amelikas tau ntsib ntau nthwv cua daj cua dub loj. Ukraina tsis tso siab rau Lav Xias txoj kev txiv tsis pub tua phom nyob rau hnub Christmas xiab 6 xiab 7 lub 1 hlis ntuj xyoo 2023. Cov neeg sawv cev hauv teb chaws Amelikas tau pov nphav cuaj zaug tiam sis tseem tsis tau muaj tus thawj tswj fwm. 200 lab tug tib neeg raug hem vim poob account Twitter. Saum no yog qee qhov xov xwm tseem ceeb uas peb yuav muab tham nyob rau hnub no. Cua daj cua dub nrog rau nag xob nag cua loj thiab daus no hauv xeev California ua rau dej nyab tag ntawm ib cheeb tsam hauv xeev California, muaj tshaj yog li 150 txhiab leej tseem nyob rau hauv qhov kev tsaus ntuj vim dej nyab loj lawv tsis muaj diam. Txog hnub xiab 5 lub 1 hlis ntuj xyoo 2013, raws li xov xwm tau tshaj tawm tuaj hais tias muaj tsawg tsawg yog ob leej tib neeg tau tag sim neej vim dej nyab. Coob leej ntau tug tsis muaj chaw nyob chaw so, lawv tias lawv los tsis tau tsev vim dej nyab loj heev. Muaj ntau tsev tib neeg tej cuab laj cuab tam los kuj tau puag ntsoog tag. Raws li lub chaw hauj lwm huab cua hauv xeev California kuj tshaj tawm thiab ceeb toom tuaj hais tias yuav muaj dej nag loj, dej nyab dav thiab yuav muaj av tu tiaj pob nyob rau li peb hnub tom ntej no, kom niam txiv pej xeem sawv daws yuav tsum ceev faj. Reuters xov xwm kuj tshaj tawm tuaj tias cua daj cua dub zaum no tshwm sim vim muaj ob qhov xwm txheej huab cua, qhov dej ntws hauv huab cua thiab huab cua hoob pob sib tsoo sib tshooj thiaj li muaj tshwm sim qhov xov xwm no. Kob nag xob nag cua ntawm no yog kob thib peb nyob rau lub sij hawm uas peb as thiv dhau los no hauv lub xeev California. Cov neeg sawv cev hauv teb chaws Amelikas tseem tab tom ntsib teeb meem txog kev xaiv tsa tus thawj coj zaum no. Cov neeg sawv cev hauv pab pawg đảng Cộng hòa tseem tawm tsam thiab tsis txaus siab rau Kevin McCarthy los mus ua tus thawj tswj fwm nyob rau zaum no. Vim li ntawd txog hnub xiab 5 lub 1 hlis ntuj xyoo 2023, lawv twb tau muaj cuaj zaug pov nphav xaiv tsa tus thawj coj tiam sis tseem tsis tau muaj tus thawj coj. McCarthy txoj kev xaiv sib tw los ua tus thawj coj nyob rau zaum no tseem nyuaj tshaj li Julius xyoo 1923. Xyoo 1923, Julius kuj tau tawm los sib tw ua tus thawj coj nyob rau lub sij hawm ntawd. Kuj muaj coob leej ntau tug tawm tsam thiab tsis txaus siab rau Julius los ua tus thawj coj nyob rau lub sij hawm ntawd. Pab pawg neeg sawv cev lawv kuj muaj li yog cuaj zaug pov nphav ntawv xaiv los mus tsa tus thawj coj, mam li txaus cov ntawv pov thawj xaiv Julius los mus ua tus thawj coj nyob rau lub sij hawm ntawd. Cov pab pawg ntawm tawm tsam McCarthy tseem tsis tau tso tseg txawm tias tom qab ntawd nws twb tso thiab txo nws lub hwj chim lawm. Tsis muaj tus thawj coj los mus sawv cev hais lus kuj ua rau cov neeg sawv cev qaug lub zog zuj zus thiab cuam tshuam kev cog lus rau ntau pua leej neeg sawv cev hauv tsoom fwv nyob rau hauv lub teb chaws Amelikas. Tub sab nyiag email thiab chaw nyob hauv Twitter, 200 lab tus tib neeg siv Twitter raug hem. Hacker tau nyiag chaw nyob thiab email ntau dua li 200 lab tus tib neeg siv lub Twitter no thiab tshaj tawm nyob rau hauv group online. Qhov teeb meem no tshaj tawm los ntawm tus tswv tshawb fawb txog kev ruaj ntseg hnub xiab 5 lub 1 hlis ntuj xyoo 2023. Cov tub sab no tau coj cov email thiab tej chaw nyob uas lawv nyiag tau no coj los muag tawm nyob rau hauv online, ua rau ntau tus neeg txhawj txog vim lawv ntshai tsam lawv tej email lawv tias chaw nyob tau raug nyiag thiab coj mus muag nyob rau saum online. Thaum tej teeb meem no tshwm sim tuaj ces ntau tsab xov xwm lawv kuj tau hu xov tooj thiab tuaj mus nug txog lub Twitter no, tiam sis hauv Twitter lawv kuj tseem tsis tau teb ib lo lus twg li, haj yam ua rau cov neeg siv Twitter no tsis tso siab. Yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog tias leej twg tseem siv txog lub Twitter no, peb sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab. Nyob rau lub sij hawm no tseem tsis tau paub hais tias tus tub sab no yog leej twg los yog tias nyob rau qhov twg li. Tej zaum tej teeb meem no nws twb tshwm sim ua ntej nyob rau xyoo 2021 ua ntej uas Elon Musk tau los ua tus tswv cuab nyob rau hauv lub tuam txhab Twitter no. Xov xwm hnub no peb tsuas muab tshaj tawm los mus xaus li no. Ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws uas mov thiab tshuam nej tseem los mus koom mloog thiab txhawb nqa peb xov xwm hais tias VM. Yog tias zaum no yog thawj zaug uas koj nkag rau tshooj YouTube, thov pab mus subscribe, share thiab like txhawb nqa peb, ua tsaug ntau.